Kan dungah iang si, kan ṭong in hla kan phuah, kan sak tikah timi i ka herh kammi ka rak rel i ti, cule pitch level kan ti pei cu ti. Hiti music ah cu aw niam aw sang ti vek kha pitch tiin an ko ti Mirang in, cule ṭong ah cun iang si, aw sang aw niam kha intonation ti an ko ti. Mirang cu an ṭong hi a tam ve tikah ti, cumi tikah an ṭong kha a phunphun an ko. Cumi kha, aw, Mirang ṭong tla kha ka zirh lai timi kha ka run introduce ta. Cule, okay, kan thu sim dingmi ah vun lut sehla, kan dungah kha aw sang aw niam timi pitch level thu, hla kan phuah tikah, kan ṭong in hla kan phuah tikah, kan ṭong vekin kan phuah thei maw thei lo timi kha ka rel. I cule comment ah hrekkhat cu, cuti a si le, iang si, a siar i kan siar a ṭul kei cu, a sal i sal a ṭul kei cu ti vek siseh, cule iang si, ṭong cu ṭong, hla cu hla, tiin comment mi tete ka hmu, cumi kha malte ka run rel bet duh i, ṭong cu ṭong, hla cu hla, kan thliar dang thiam lo khami kha thliar dang a theih lo, thleidan a theih lo. Ziangahtile ṭong um lo in hla suak thei lo. Khai kan ṭong kha hla kan tuahmi si. Ṭong um lo in hla um thei lo. Cumi ruangah kha ṭong le hla kha thleidang aw thei a si lo. Cumi kha khai kan ṭong kha kan ṭong vek i hla kan tuah tikah ti kan rak simmi kha si. Cule hla phuah timi thawn pehpar awk in cu hla hi hla phuah thei timi um maw? Cule hla phuah thiam timi um, hla phuah thei le hla phuah thiam timi karlak ah tampi a dang awk. I hla phuah thei timi cu ziang vek si ti si le, tuta ṭhimnak ah keimah hi hla in phuahter bang sehla, nikhat ah hla fing 5 fing 6 cu olsam tuk in ka phuah thei. Hla phuah thei maw? Pakhat kha country rock in tla maw ka tuah ding, iang si heavy rock in tla maw, hard rock in tla maw, asilole iang si 6/8 maw, khi a phunphun in kha hla kha nikhat ah kha fing 4 fing 5 olsam tuk in phuah a theih. Kha kha hla phuah thei. Asinain hla ṭha cu a suak lem lo ding kha vek ah cu ti. Khami hla phuah thei, hla phuah thiam timi cu iang si, himi hla ṭha pakhat suak thei ding cu hla phuah thiam a ṭul. Khai hla ṭha pakhat suak dingah a caan le nikhat tla rei thei, a caan le zarh khat tla si thei, a caan le thla khat tla si thei, a caan le kum khat tla a rei thei. Cumi kha si, hla ṭha, hla phuah thiam timi pawl cu ziang tluk, ziang ruangah khatin a caan le an rei ṭheu ti si le cu, a thluk ziang tin kan fehter ding, a khawt ziang tin kan fehter ding, cule cafang, ziang vek cafang ka hmang ding timi ṭongfang tiang kha uluk tukin an tuah hnu lawngah hla ṭha timi a hung suak. Cu lo i umhar phen men i hla vun phuah duak keng ti vek men i phuah in kha hla ṭha ngaingai a suak har zet. Curuangah kha si tu i hla phuah thiam timi cu a ṭongfang ka nasa tein an hawl ti. Tu keimah hi hla phuah thiam ka ti aw lo cing hmanh in hla ka phuah tikah ka ralring nasa cu ṭongfang pawl nasa tein ka hawl cu ka uluk ve zet ka thei tawk tein. Tahṭhimnak ah ka hla phuahmi ka upa Cin Mawi sakmi kha, Bawipa nangmah lo bawmtu ka hawl ṭheu nan, Bawipa nangmah lo hnemtu ka hlam ṭheu nan ti. Bawmtu ka hawl, hnemtu ka hlam ti. Rhyme an ti Mirang pawl nih cu, Kawl pawl nih kayan an ti, kan nih Lai ṭong kha awṭelh kan ti si ta. Khami vek pawl hmanh kha tampi hawl i nasa te i tuah lawngah kha hla ṭha hung suak. I kha vek pawl hmanh kha kan hawl ding le kan tuah dingmi hi a rak tam tuk. Khimi awṭelh kan timi mi rhyme, kayan timi pawl hi cu tu U John te pawl khi an hla kan ngai le tampi an telh ka ti pei cu ti, a hmuh tonmi hmuah hi a mak, a nu i ṭang hlum hmanh a lak ti vek ti awṭelh, rhyme pawl kha cule tu ṭhangthar deuh ah cu tu Salai Aa Uk te pawl khi an hmang zet, an hla ka ngai hnuai hi ti, ṭongfang an tuah dan pawl tahṭhimnak ah, nang na liam caan ah, kei ka riang zan ah ti vek maw, awṭelh rhyme an tuahmi pawl khi a ṭha zet. Cu ka rel duh san cu hla ṭha pakhat suak dingah hi, hiti umhar phen i til luklak men kha so. Himi ṭongfang ziang tin ka hmang ding, himi ṭongfang ziang ti kho ding, a ṭongfang a si thawk a si, nasa te hawl i tuahmi si, umhar phen i kan tuah luklakmi kha cu hla phuah thei. Curuangah kan ṭong vekin hla kan phuah thei lawngah hla phuah thiam kan si ding ti. Tu hmaisa kan relmi na le ka ti, lungte ti vek, leitlun ti vek, kha vek pawl kan ṭong vek si lo i si lo in kha kan ṭong vek ciah in hla kha kan tuah thiam lawngah, kan tuah thei lawngah hla phuah thiam, hla phuah thei timi level kha a si ding ti kha keimah hmuh dan si. Kan Laimi lak ih hlaphuah thiam zetzet ti ih kan ruatmi U Za Hleih Lal maw, Pastor Za Hleih Lal, a hla pawl tla kan vun zoh le zoh la, kan ṭong vek kan si nih cu hla tuah ṭheh. Cumi ruang kha si hlaphuah thiam ti kan ti ve nak khal kha. Tahṭhimnak, dam lo mi ka unau, dam lo mi ka unau. Dam lo mi ti vek kan kha anih a phuah lo, a hla pawl kha ti. Dam lo mi ka unau, mukpi bangin thla in kan zuang ding khi kan ṭong vek tein kha si anih kha hla phuah le kha. Cule Satan le ho pawl nitin an hnaṭuan ti, atu ah bang thlang uh, kan ṭong vek kan si hla kha tuah. Satan suak aw, Satan tlan aw, Jesuh hmin in thu kan run lo pe khi. Kan ṭong vek cian kha annih hlaphuah thiam timi cu khami vek pawl kha famte ti, dam lo mi ti vek kan kha phuah, dam lo mi ti kha phuah, dam lo mi ka unau ti. Khami vek tete pawl kha si. Cule a pahnihnak ah a saktu tla a si thei timi comment kha ka hmu ti. A sak thei tla, a saktu tla kha a si thei tuk e. A san cu a hlaphuahtu nih kha khati vek ih aw hmaan lo ding ih phuah hrimhrim mi khi a um. Cule dik zetin hlaphuahtu nih a phuah ko nain a saktu nih a sak sual deuh mi tla um. Tahṭhimnak ah U John ih hla ti, Bawipa hnen ka sim ding, ka sim ding tiin a phuah ko nain a saktu hrekkhat nih tahṭhimnak ah hitin sak bang seh, Bawipa hnen ka sim ding. Si, sim ah cang cu, Bawipa kha va sim tum ah kha cang thlang cu. Cumi vek tete kha a dik tein an phuah ko nain a saktu nih sak fuh lo mi tla cu um thei. Asinain hlaphuahtu hrekkhat kha iang si, kan ralring lo tuk, ṭongfang le cafang hman dan le iang lo pawl ah kha timi tete tla khi cu a um. Cule pakhat an ti betmi comment pakhat ka hmumi cu hnamdang pawl khal ti, Mirang pawl khal an ṭong vek ciah in an phuah lo a ti. Himi hi cu a theih lo sawn ruangah tla si men te. Hnamdang pawl tla cu an rak cangkang tuk ih kan pu le san hlan hman ihsin tu himi vek pawl annih cu an rak theih thlu, an rak phuah thiam thlu. Tahṭhimnak ah Mirang ah kha My Savior timi kha ti. Savior a si le Savior vek in a phuah. My Savior, my Redeemer, Redeemer si khal le Redeemer vek in a phuah. Savior si khal le Savior vek, Savior ti vek in hla kha an phuah ve lo. Annih cu khami ah cu an rak advance tuk, kan theih lo sawn ruangah a si. Ih You Took My Heart Away khi an hla pawl khi maw, kha vek annih cu pitch an tuahmi pawl khi a hmaan tuk, a dik tuk. Cule iang si, Shout to the Lord, all the earth, let us sing. Mountain bottom, mountain a si le mountain vek in khan phuah. Mountain ti vek le khati vek in kha an phuah lo. Ti khami ah kha cu hnamdang pawl sawn sawn cu an rak advance dan hi cu rapthlak. Kawl pawl hnamdang pi cu sim lo ti, Kawl pawl hman hla an phuah tikah chit de timi cafang kha chit de ti an ṭong vek in si an phuah. Nga ming ku te chit de, chit de ti vek in kha hla an phuah lo. Cumi pawl kha si. Ih cun na kha si, hlaphuah thiam ti vek si, tu sun ceu te ti vek tla. Dawt hniang a si le dawt hniang vek in a phuah. Dawt hniang kan hngak ko ti. Dawt hniang si le dawt hniang in kha phuah. Lungduh thluaite timi aw si le lungduh thluaite nang kha, lungduh si le lungduh thluaite nang tin kha hla kan phuah. Khami pawl kha hlaphuah thiam ti ih keimah bulpak ih ka hmuh dan kan ti pei cu ti. Si cumi cu, khami cu hlaphuahtu pawl ih thuhla kha va si ko sehla, ih hlasaktu thawn pehpar awk in malte ka run rel ding. Keimah hi iang si, musician pi tla ka si cuang lo. Keimah bulpak ih ka hmuh dan men hau ka hmuh ti cu. Vocal training kaimi le khami vek tla si cuang lo nain keimah ka bulpak ih ka helhkam deuhmi te ka ti men pei cu ti. Ka run rel. Hla kan sak tikah vibrate kan ti ding maw? Aw thirmi, aw ṭhiami kha maw? Khimi khi kannih Laimi hi Mizo singer pawl ih influence deuh in khi ka thei, kan aw ṭhia. Ia ti le Mizo singer pawl khi kei ka bulpak hmuh dan ah cu aw ṭhia hi hlasak thiam, hlasak thiam hi aw ṭhia tiin an hmuh si pei maw ka ti, aw ṭhia an tuah dan pawl khi ti. An aw khi ṭhia tuk lawmmam ih cumi nih khi in influence pei maw kan aw hi, ia si, kan ti ṭhia tuk, a ṭul lonak tiangah khi kan ti ṭhia pang ṭheu maw ka ti. Cule a ṭulnak maw ṭul lonak cu ziang ti vek si tiin in ti bang sehla. Kei cu himi cu simple te ka hmuh dan, keimah vocal training ṭheh tu ka ti zo vang, vocal training ṭheh le ziang tla si lo. Hla kan sak tikah fek tein ding cio uh, fek te din ding si hla thu kha. Cumi vek ah kha aw ṭhiater durdo kha kei cu ṭul ka ti lem lo. Fek tein ding cio uh. Khami ṭhiater durdo ding kha ṭul in ka thei lem lo. Ninu Gideon khuatlun ah ding hrih aw. A ṭul in ka ti lem lo, khami vek ah kha a sa ta zet. Kha vek in a si ṭheh ding tinak cu si cuang lo hom te maw? Khi tahṭhimnak ah BJ hla, Ninu. Ninu cu mahte a um ih a ding menmi kha si ih, khami aw ṭhia khi lo theih lo malte, a ṭhiater ṭulmi te khi cu um famte te khami cu kan rel leh ding. Khati vek pawl kha si ih, tahṭhimnak ah ling a hnin ti vek ah tla cu aw ṭhia deuh khi, a thuhla khan a ziang lo famte ti ih, a thukaikhawmnak ah cu khami vibrate aw ṭhia thawn pehpar awk in si le cu, ziang si. U John nih a rel dahmi ih ka uar zetmi pakhat cu Mirang pawl cu a ti. Hla an tuah tikah guitar tumtu pawl khal nih a ṭulmi te ciah lawng an tum a ti. Kannih lam kha cu ziang si, mi nih thiam lo in ti phang ah maw, asilole, a mawi lo ti phang ah maw, ṭul lomi tete pawl kan telhmi kha a rak tam deuh ṭheu a si hmang khami a relmi famte maw. Ka sim duhsan cu hlasak khal kha cumi thotho si. A zate hlatluan cem tinte dur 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 thir ringring kha cu malte a thirnak ding caan tete, a thirnak ding zawn tete ah kha a ṭul thir lo ih a mawi lonak ding tete lawngah kha thirter sehla ka ti. Cun lo ah cu khi, ziang si, maw dawt hniang kan lennak tlang hei cuan lang khat ih thir ṭheh kha cu a hla zoh in kha a ṭulnak zawn tete lawng a ṭul lo tam deuh khin kan vun thirter luan pang maw ka ti. Tahṭhimnak ah mi nih a aw a ṭha lo ti in phang ah confident nei lo kan vun thirter tam luan maw? Confident neih lo lamah khi, mi in a aw mawi lo ti in ti pang ding ti phang ih vun thirtermi khi a tam deuh maw ka ti, ka helhkam thu men ho ko maw? Cumi kha, ka run rel zohman, hiti ti ziang lonak le um lo. Keimah ka bulpak te, kan hlasaktu pawl par le kan ṭong, kan hlaphuah dan le kan hlasak dan ih ka hmuh ban cin tawk te ka ti pei cu, cumi ka helhkam deuhmi te kha a dang tla rel ding cu tampi ka thei ih cuti ti lamah cu le hnu lam le tla kan rel leh pei cu maw khak lungawi.